Басхаев Шамиле къамел дойтур ду вай хӀинца. Басхаев Шамил, хӀумма ледара кӀант вац. Дела реза хила кхо. Дела хила шуна. Таханлерчу дийнахь вай махкехь воьссинарг доккха хьал ду. Таханлера де вайн юкъахь къастам бан хӀоттийна, Дала хӀоттийна де а ду шуна. Вайн юкъахь Ӏеса верг, галваьлла верг гучуваккха, вайн юкъахь къа къамелаш дукха а деш, деш хӀума а доцуш волу нах, махкана, халкъана бале бевлла, уьш гучубаха, мила ву, верг ву, вац хаийта къастам бан Дала тӀехӀоттийна де ду шуна. Дала кхин вон ма даийтийла вай хӀокхул. ХӀара кхин дукха вон дац шуна. Хьанна вара хӀора халкъана шен юкъахь къастам бан, хӀалле цомгуш хилла стагана хуьйцуш цӀий санна, тӀехӀоттийна хьал ду шуна хӀара. Я кхин цуьриг а цара кхуьйсуш болу кхерамаш а, я кхечунах вай халкъ кхерайна юхадаккхал хӀума а дац шуна хӀара. ХӀунда аьлча бусалба стаг кхоьруш Делах бен хила везаш вац, кхин кхерам болуш хила везаш вац бусалба стаг. Ткъа тахана халкъана, махкана туьйсуш долу кхерамаш, и кхерамаш туьйсучара шаьш меттаза дохуш деш къамелаш хӀуманаш ду шуна. Тахана тхо хӀара гӀуллакх дӀадоладелча дуьйна уже 40 шо ду арадевлла лелаш дукхахдерш. Тхуна юкъахь бара шортта и герзаш хан тӀе а вахке бевдда а лелаш. Массо а меттехь отмечать деш хьалха бевлла а лелаш, тахана хӀинца бевдда дӀасабевлла. Вуьсуш верг, шен халкъан, махкан бала берг висина, диснарш тхо кӀезиг а дац. Но суна хаа лууш дерг цхьа хӀума дара. Таханлерчу дийнахь вайн халкъан юкъахь дукха нах бу, ахчанах, бохчанах, даржах шайн са доьхкина. Дукха нах бу, и чӀогӀа кхераме хӀума ду. Вай са Далла дӀадала дезаш ду. Делан керахь ду шадерг, синош, даьхнаш шадерш. А вай Делан метта, Дела вицлой. Ахчан, бохчан, даржанай духкуш ду синош. И доьхкина нах дакъаза бевлла нах бу. Тахана ца хьалахь кхана, къемат дийнахь хӀетте а. Но и дакъаза бевлла нах вай халкъо шаьш ваьш сацалахь, цара царна дакъаза вай дер ду, дакъаза муха дер ду, хӀумма а ца дарна а Далла бекхам бо. Дуьхьал ваьлла мостагӀа хала вац шуна. Хала верг, кхераме верг мила ву, деш хӀума а доцуш, дика дичи а, вон дичи а, хӀара иштта ду, вуьшта ду ца олуш, виса дӀа а хилла, шен хӀусам чу тахана хӀума ца кхаьччхьана бохуш чу хиъна стаг ву шуна уггар кхераме верг. ХӀунда аьлча иштта болу нах дукха берш бу, хӀора халкъахь хуьлуш бу. Цара биц ца хуьлуш, цара магийта даьлла ду шуна хӀара зуламаш, кхидерш. Тахана араваьлча, дӀасаваьлча массара хотту соьга а, кхечаьрга а. Аша ваха хӀунда ца оцуш, аша уьш хӀаллак хӀунда ца бо, ницкъ бац шу, важа хилла хӀунех дина оле. Валла, билла, талла, уьш тахана ваха ата ницкъ ма бу. Валла, билла, талла, церах ши кепек кхоьруш Ӏаш бераш ма дац. Амма цхьа хӀума ду, ваха ата хала дац, хала ду ваха а ца оцуш, хӀара хӀума дӀадерзо. Вай халкъ вошин цӀий Ӏено, вошин хӀаллакдан вай духа дац, ца девлла бен деш дац, тхо 4000-5000 уже жима вошах латар хилла, иза тӀом бацара, бакъдерг дийцича. Цхьа тӀом бахьана ду, эцна дӀай автоматаш еттар тӀом бац иза. Далла хастам бу кхин боккха тӀом боцуш. Но ца девлла бен ца деш, тахана де хьадевлла хьадогӀуш ду тхо. Тахана халкъ вай хӀаллакдан кӀезиг ду вошин. Вай вошин кхета а кхетта, халкъ ара а даьлла, вон лелаш верг чу а верзош, вон лелаш верг саца а веш, кхетам а беш, вай халкъ барт хилла вай дӀахӀоьттича, тӀаккха вай массо а хӀуманна кӀелхьардолу, зуламах, кхечунах долу вай кӀелхьар. Тахана тхуна эшург хӀун ду? Бакъдерг дийцича, ас бакъдерг дийцича шуна, хӀара ша мел долу халкъ шаьш керста нахана кӀел даха а лаьа, шайн гӀазкхий беза, шайн уьш дукха а беза, цаьрца хила а лаьа аьлча, летар долуш ду тхо-м. ХӀунда аьлча халкъалла дезо тхуна Делан калам Къуръан ду, оцу тӀехь массеран обязанность ю, керста нах къаста а, керста нах кога кӀелара вала а. Цул совна веза Дела а ву тӀаьхьа волу. Волуш Далла хастам бу. Тхо летар долуш иштта, вуьшта тхо сомненеш йолуш вуьшта бохуш дац. ХӀунда аьлча мохк кхин хӀума ца хилча, оцу боьрша йоцу хӀуманаш шаьш дохкаделла а ца Ӏаш, шаьш царна маре дахана а ца Ӏаш, тӀехула тӀе схьа а даьхкина, шадолу халкъ шуна гӀиллакхана мукъана, шуна лаьий цаьрга маре даха аьлла хоттуш доцуш, вай дохкош болу терах ца дохкайтал доьналла туьйхур долуш ду тхо. Но оха бохург хӀун ду, тахана дика велахь а, вон велахь а, и халкъаца лаьцна и сан дегӀан меженаш санна ду и нах галбевлларш, тахана сан пӀелг жима чов хилла бара аьлла, дӀабаккха сиха вала оьшуш дац, и пӀелг лечение ян мегаш ду. ХӀума цомгуш хилла галъяьлча, дӀайоккхучул дуьхьа лечить яр гӀолехь ду. Оцунна халкъ гӀаьтташ, халкъ дӀахӀоьттуш хир дацара те аьлла хьийза. Амма ца хилахь, иштта вуьштта уьш совцор болуш бу Дала мукъалахь. Цара Россия юкъахь де бохуш къамелаш дарх. Валлахи, биллахи, таллахи, тахана кху чу яхьаш Россия ма яц, я чу яха йогӀур йолуш ма яц. Царна кху чу бахка оьшуш ма дац. ХӀунда аьлча церан чу бахка ницкъ ма бац. Цара хӀунда боху уьш чу шайн хьалхара чу бахкийтина шакалаш хилча, шайн хьалхара хьадала-вадалаш хилча, церан куьйгахула схьаоьцуш хилча? Масала, цхьа 2000, 3000 шо хьалха хилла ву цхьа чӀогӀа воккха тӀемало Александр Македонский бохуш, шуна хезна хир ву. Цуьнан да хилла паччахь Филипп бохуш. Цо аьлла, Арменино ца яккхийла крепость, тӀе деши гали а диллина чу хетташ ишако йоккхур ю аьлла. Тахана и деши гали тӀе а хетташ, чу хеттина и шакалаш ю вайна. ХӀара республика тӀеман гӀирс 91 ноября ца яккхаелира гӀазкхашка вай. 92 ноября ца дахаделира вай, доха а ца делира. Цундела тахана и деши герз хӀуманаш тӀе а йоьхкина чу хетта и шакалаш ю, и варраш ду чу хетта. Оцунах шу кхета дезаш ду, вай халкъ дӀа ца хӀоьттуш, хӀораммо шен лулахь юьртахь ца сацийча гӀуллакх хир дац. Но хӀораммо шен юьрт ларъеш ду шайн важа бохуш дӀа дерг дош дац шуна. Валлахи, биллахи, таллахи, шен мохк ларбан да воцург шен юьрт ларлур ма яц шуна. Шен юьрт ларъян да хир ма вац шуна. Вай Таджикистанехь кхечу наха хилла бахьанаш ган дезаш ду шуна. Вай Делора, хьо аьхка со цига вахана хилла таджик, дукха къамелаш дина цигахь. Хьо белха доьгӀуш дац цара, дехарш деш ма бахара соьга, Шамил, шу шайн хьал шайна, шуна гӀотто гӀерташ бу шуна, гӀоттор ду шуна. Шайн 300 эзар стаг хӀаллаквина ваха аьтту бен шайн юкъахь барт ца хилла шуна. ХӀинца шайн ошибкаш тӀехь Ӏамахьара шу, шайн хьал ледарло шаьш ца динчунах кхете дахьара аша, короче, ма дайтахьара шаьш хӀаллак. Шаьш-м 4-5 миллион вара шу, цхьа 200 эзар хӀаллаквича шу халкъах хӀума дуьсур дац. Бераш, зударий хӀаллакбарна дуьйцур дац вай, цхьа агӀор кхетам бацахь, объяснить можно, чӀир екха важа аьлла. Просто маж йолу стаг цхьаьна вуьйш, чекх уже оцо ма гайта вайна. Эца нах шаьш совца ца бисча, совцам боций, гена бовлий. Тахана Египтехь, Сирехь, кхечу махкахь Ӏарбий пачхьалкхаш ду шуна. Маж лело нах хьалаоьцуш чу бохкуш ду шуна, цигахь ца дайта, фундаменталисташ буй, бусурба нах буй боху. Вай олу тахана, йогӀур тӀаьхьа де дина вай, хӀунда аьлча ца дина, важа ца дина. Вай массо а хӀума хадош болу мах, ахчанца, бохчанца хадош бу вай мах. Ткъа вай хадош болу мах бусурба динца хадо безаш бу дуьххьара. Бусурба динца вай синош ахчанах дохка йиш йолуш дац вай бусурба делахь. Тахана пенси важа бохуш, йовза лелаш ю эцу гезарийн шорта. Но валлахи, биллахи вац, суна хезча воккхай нах, и пенси кхочуш дезаш болу бакъ уьш совцо вай барт хилийташ бац, дуьтуш дац. Но шадолу хӀума ахчанца, бохчанца хадо йиш яц. Вай оцунца хадо, вай синош ахчанах дохкахь, вай дакъаза доьлла ду шуна массо а. Таханлерчу дийнахь вайн республикехь йолу паргӀато йолуш цхьа пачхьалкх яц шуна. Мел чӀогӀа исламский республика бохуш тӀетоьхна цӀераш елахь а, яц шуна. ХӀунда аьлча тахана хьо исламист велахь, хьо фундаменталист велахь, ваххабист велахь, я муьлхха тайпа вирдехь хьо велахь, я вообще зӀене Делах тешаш вац бохуш велахь, я керста дин тӀеэцаш велахь, хьайна луъург дан, хӀокху махкахь елла паргӀато ю вайн. Вай ваьшна яьккхина паргӀато ю иза. Вай луъург дин муьлхха агӀо хьалаца йиш ю вай, цхьа а агӀо ца лоцуш, къесталуш лела йиш йолу тахана оццул паргӀато вайна елла хилча, вай ваьшна яьккхина хилча, вай и ларъян хӀунда ца хилла, кхин хӀун оьшу вайна? Ахча-бохча иза хир долуш хӀума ду, тахана долуш нахана дӀадоьду. Вай кхоьллича, вай къамел делла дӀадевлча, ткъа шине мел ду лаьттара дерг, бусурба дин бен ма лаьа. Ахча-бохча тахана долуш кхана доцуш ма ду. Могушалла иштта ма ю, бахам цунах ма ву хадо вай хӀума. Тахана деш къамелаш хӀун ду, хьан мел венарг, пенсеш ца лой, миска дуй, важа дуй, къаьхьа дай, халкъ хьийзош дуй, цара нефть шайга кхега юуш юй. Валлахи, биллахи, таллахи, и къамел уггар дукха деш мел верг ша и яа шен багара яьккхина дела хьарваьлла ма ву. Я и шен кхера кхочуш яцара те бохуш сатуьйсуш хьийзаш ма ву халкъаш бала болуш да ма вац. Таханлерчу дийнахь Хазбулатов ву, ша бала кхаьчна бохуш веана. Тховсал ас цхьа хӀума олу. Кхо шо вай дӀакъаьстина кхаа шарахь Верховный Совет председатель вара и. Цуьнан керахь санна вай Россия власть долуш цхьа да вацара. Кхин цхьа хӀуманаш дийца дезаш дац, иштта цхьа пример ялийча тоьар ду. Россия дуьненна хьалха правопреемник СССР ю. И бохург хӀун ду аьлча, Россия СССР хилла декхарш Россия тӀехь дуьсуш ду, СССР-ан хьадала деза декхарш цунна тӀехь дуьсуш ду, СССР мел делла дош а, жоп а дала дезаш Россия ю. ТӀаккха таханлерчу дийнахь тахана а вай дӀакъаьстинехь, вайна а пенсеш дала дезаш ерг Россия ю. И йоллушехь Хазбулатов шен ручкайца цхьа роспись йичхьана, хьо Нохчийчохь кхаа шарахь пенсеш хьаделла хир дара, и просто ручкайца роспись ца йина, оцуьнца бала ца кхаьччал тахана хӀун бала кхочур бу цуьнан? Вай цхьа хьадис ду, Делан салам хуьлда Мухьаммад пайхамаран цхьа хьадис ду, адамаш дуьйцуш бохучуьнга ма хьежа, цхьа хенахь леланчуьнга ма хьежа, тахана дечуьнга хьажа аьлла. Тахана деш дерг хӀун ду? Хаза къамелаш деш, пенсеш кхидерш дуьйцуш, и танкаш, эскарш кхиеш чухетта хьийзаш бу. Тахана пенси дала гӀерташ хилча, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи, и цара хьан мел эцна герз дуй, оцу герзах и пенсеш хац, короче, массарна зарплата дала, массарна керта ков дан тоьар хир ма дара и ахча. ХӀунда оьцуш ду герз, и ахча хьа а деана, иштта нахана дӀасадеача, нах, короче, тӀеоьцур дара дика дан гӀертарг. Цундела вай оцу хӀумане хьовсуш хила деза, тахана шайн мага мел магийта, цара хаза а дита, шайн ницкъаца гӀуллакх ца луш, тахана ахчанца нах эца гӀерташ бу. Массо а зуламаш лелош бу, вай хьовса деза, вай совцо деза, халкъо сацадахь. Цунах зулам доккхо а хила. Тахана уже чӀир екхий, важий олий боху тхуна юххе нах, шаьш шу царна, короче, дӀа а иттина, царна чӀир екха дац олий. А суна, например, я соьца болу накъостий тхуна чӀир екха веана тӀемало ца веза. Тхуна шен халкъана, махка, Делан дуьхьа аьлла араваьлла стаг веза, паргӀато яккха. ТӀаккха чӀир екха веана стаг веача, цо жиманиг а ве, воккханиг а ве, и чӀир екха нах юкъа вай дукха мел хуьлу, хӀокхунах гражданский тӀом хир бу тӀаккха. ТӀаккха оцу керста нахана дезарг а хир ду. И нах тахана кхунах пачхьалкхе гӀерташ хьийзаш бац, я дарж дезаш хьийзаш бац шуна. Вайн Делор бац, белхьара цара тоххара шайн дарж дӀалаьцна хир дара шуна. Царна коьрта дерг хӀун ду? Вай хӀара республика юханехьа Россия кӀелхьахайтар ду, кхин хӀумма а дац. Царна хӀокхунна махка бала ца хилар, цара чирлонне эккхайтина тӀайно гайтур ду. И тӀай эккхайтар хӀун бахьана ду? Цхьаллиг цхьа кхерам болуш хӀума дацара оцу Теркал дехьа, я эскар дацара вай, я танкаш, пушкаш яцара, я дӀасалела кхерам царна бацара цига. Цара эккхайтар бахьана хӀун ду? Наурера, Шелковской шина районера хьакхоьхьуш долу ялта а, рицкъа а хӀокху чу дахьаш ма дуй? И тахана сацийна, тӀай эккхайтина даьлла. ТӀаккха и цхьа бутт баьлча, ши бутт баьлча, нахана тӀехь хаалур ду, бежнаш хьалха делла, йолу хӀума а ца хилча, важа а ца хилча, тӀаккха юха жовхӀар бехк важа аьлла, оцу тӀехьаьхка. Вайн юханехьа, юха оцу ахчан бахам тӀехула вайн юха а дарда деш хӀуманаш ду уьш. ХӀуманна бала болуш белхьара-м цара. ТоьхӀана сой цхьа кхин иссех стаг эцна къайлаха ваьккхина, дӀа а ваьккхина, хӀара Ӏедал дӀа а лаьцна шайн хӀума дийр дара лууш бац шуна уьш. Уьш вай мел тӀех дуза гӀерташ ву шуна. Таханлерчу дийнахь шаьш гӀазкхий вертолёт кхиерг чу ялийча, танк ялийча, шаьш кхералур ду моьтту шуна царна. Бакъ дац шуна, вертолёт хӀумма а йоцург ю шуна. Уже кхоъ церан вертолёт дохийна шуна. Цундела аьттехьа юххе бахка ца баьхча, генара етта шуна. Эцу Шелара пост, танковый посте цара вертолёташ йиттина боху, шайн мартан тӀехь схьакъера мел Ӏаш бу шаьш хӀара хӀаллакбина боху. Ткъа тхо дахана хьовсучу оцу пост тӀекхача 1 километр, ах километр дехьа, хьуьнийн сей эрна поле юкъе йиттина ю снарядаш. ТӀе ца даьхча, 3 километр, 4 километр генара етташ. Царна еттар хӀун ду? Уьш ахча а делла, хьан чу хетта балайн нах бу. Царна и снаряд дӀакхоьссичхьана луш зарплата ду. Оцундела царна башха дац, цундела цара цӀенош чу а тухур ю, шайн аьтто баьлча кхечанхьа а тухур ю. Оцу хӀумане хьовса хила деза. Тахана оцу вертолёташ чохь берш нохчий бац. ХӀокхара бу бах, шайга вертолёташ ду бах, но тоьхна вертолёт дожийча телевизор чохь хьадийцург, российский мирный вертолёт дара, бехк гунахь доцуш тӀехдолуш, чеченский боевикаш тӀе хӀума а тоьхна дохийна, миска чуьра лётчик а велла, цуьнан зуда а бер дара, Делан пекъар ву олий, белха хӀитта. ЛадугӀуш волу царна кхечера велха дог дохуш. Ткъа цара хьан чу а эцча, вай хӀаллакдеш, керахь герз хӀума доцуш, миска нах а буьйцуш бац, гайташ бац. Вайна тахана Далла дукха бахьанаш ду шуна хӀиттош, дукха билгалонаш ю шуна луш, вай кхетайта, вай самадовлайта, вай хӀинца а луш хан ю шуна. Кхин хӀумма а ца хилча а, цара мел еш йолу диверси, мел еш йолу теракт, мел еш йолу налёт, хӀора эрскан дийнахь, эрскан буса еш ю шуна. Уже оцо гайтур ду шуна уьш Ӏеса хилар. Дала деш бахьанаш ду шуна уьш вай кхетайта. Ойла елаш цунна ладогӀалаш. Оха шозза, кхузза царна тӀекхета а, важа а хӀума дан дина кечам болуш, эрскан де, эрскан буьйса хааделча ца деш тхо юхадовла Ӏийна шуна, ткъа цара именно оцу деношкахь до шуна. И цхьа билгало ю шуна. Кхин цхьа билгало юьйцур ю аса шуна. Оцу меттан эрскан дийнахь аэропорт чу тоьхна и снарядаш. Снарядаш хӀунда тоьхна, вай вуьшта гражданский кеманаш дара, уже дийцина, заграница юха рейсаш йийр ю аьлла. И рейсаш яр хӀун ду, вай чу товар деш и эца кхин нах чу а богӀий, вайн ахча хилла республика чохь. Вайн гӀуллакх ду и. И ца хилийта а тоьхна, гражданский кеманаш дохийна, аэропорт йохийна, но тухуш эрскан дийнахь тоьхна. Цигахь хӀума а йоций хууш, даьхкина чу тоьхна а ю. Амма оццул юххе тӀе а даьхкина вертолёташ тухуш, опять же, Дала йина вайн билгало ю шуна и. Цхьа ши снаряд йистах промахнуться а дина, цига промахнуться дан аьтто а бац шуна оццул юххе тоьхна йолу. 2 километр дехьа йолу совхоз «Родина» яхана, уггар миска гӀийла Ӏаш йолу, тӀаьхьа да а воцуш, бераш кхобуш Ӏаш йолу зудчун цӀено чу кхетта шуна. Шун телевизор чохь гина а хир ду. Иза а Дала вайна гайташ билгало ю, бахьана ду уьш Ӏеса нах хилар, уьш зуламе нах хилар, уьш совцо беза хилар. ХӀунда аьлча ца хилча иштта хир дацара. Оцунах шу кхета луур дара суна, хӀунда аьлча вай оцунах кхетта, вай дӀа ца дуьйлалахь а, вай ваьшна дакъаза догӀуш ду шуна. Тахана цара къамелаш до тхо кхераделла я эшийна, баьӀнаш хӀаллакбина, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи, цхьа жима юхадевлла хӀумма дац. Тхо и меттиге, Калаусе даханчу хенахь тхо цига дахар бахьана дуьйцур дара шуна. Ламаз-юьртахь нах меттах а бевлла, уьш хьийзаш оцу Ӏуьйранна царна тӀелата бахкуш бу уьш, ваха а кечбелла бу аьлла, дукхахьолехь цига подкрепление хайташ, эций и ца дайта аьлла дахана ма дара тхо. Тхо цӀий Ӏано лууш хиллехь, зулам лууш хиллехь, и метта новкъахь 15-16 стаг цхьа БТР бен йоцу Горагорскера пост вахьа а хьаьшна, ата а аьтта дӀадаха йиш йолуш ма дара тхо. ХӀетте а цига тӀехдевлла гӀур ду вай. Вай тӀехьа шайн нисделча герз вахкхоьттина дӀа цӀа бевлла бу-кх уьш, кажется, Ӏехабевлла, галбевлла нах хир бу-кх уьш аьлла. И пост Ӏадаийтина дахара тхо. Тхуна духа чӀогӀа дуьхьало йира цара, чӀогӀа кечбина бух бара. Амма оцу целый ден цара тхуна тӀе мел тоьхна герз вайн республикехь цхьана шина кӀиранна кхоссалла хир дара массо а нахана. ХӀетте а тхан оццул нахана юкъахь цхьаъ бен велла стаг ма вацара, Дала гечдойла цунна. Иза дукхахьолехь случайно велла а вара, лазийна а виъ стаг бен ма вацара тхан. Иза тхуна хетарг хӀун ду, иза тхо говзалле къаьхьа де аьлла дац, иза Дала тхох беш къинхетам бу. Дала лардеш ду, хӀунда аьлча нийса новкъахь верг Дала ша ларвийр ву шу аьлла а ду, ша иттанна дуьхьал хӀотта цхьанна ницкъ лур бу шуна аьлла а ду, тахана тхуна и луш бу. Но тхуна дезарг хӀун дара? Тахана халкъо ша дерг цхьа ван веана, цхьа дика добрый дядя придёт аьлла, цхьанна коча а диллина, латта а ца деш, халкъ шен керахь хила деза, шен бала, шен дахар, шен дуьне, ша дерг хӀара халкъ, республика шен керахь латта еза халкъ. Массеран бала хила беза. Цхьаъ лачкъош хилча, цо лачкъош хилча, ша хӀунда ца лачкъо аьлла, дӀагӀорта ца веза. Ша лачкъош ца хилча, цо хӀунда лачкъо аьлла, дуьхьал вало веза. Вай воши хьовша ца хилча, воши совца а ца дича, вайн ийман хир дац, я хӀума хир дац, вай дакъаза девр ду. Кхин цхьа хӀума а ду, тахана Исламский республика олий, дӀа олу вай. Исламский республика хӀунда ца вей, шариӀат хӀунда ца кхоллале олий, къамелаш дан дуьйло вай. Ва хьан кхолла еза шу Исламский республика? ЖовхӀар указ хӀоттийча хуьлуш йоций иза-м? И вай ваьш, хӀокху майданахь гулбеллачара, хӀокху шадолу халкъо вай ваьш хӀотто езаш яй и-м? Вай ваьш хӀорамма ша-ша волчохь шен чохь дӀайоло езаш яй и Исламский республика-м? И шариӀат шен чохь? Иза-м даций, вай хьуьллига цхьана хьа а веана тӀе указ делла хьан чу хӀоттош? Иштта хилча-м, Ельцинс тахана указ даийтур дара вайна, чеченцы, я вам Исламская республика разрешаю аьлла. Ва дакъаза ма до вай, цхьамма разрешить ян езаш ю вайн Исламская республика. Вай ваьш яй вай, хӀора шен-шен чохь ма хӀинца вай дарже кхечу наха гергара вара аьлла. Я вехаш вара, я цуьнан пайда хир бара аьлла стаг. Далла деш хилча, цо дийр дерг гӀуллакх, ницкъ цуьнан хир барий, хӀара цӀена хир вара аьлла хӀоттавей вай. Вай бала кхаьчча, махкахой ара ца довлахь, вай дакъаза девр ду шуна. ХӀунда девр ду? Дала вайна бекхам бийр болу дела, вай дан йиш йолуш, вай ца деш долу хӀуманашна. Дала аьтту бойла вай нийсачу хӀуманна тӀехь. Дала къинхетам бойла вай, Дала барт цхьаъ бойла вай. Баркалла, Дела реза хуьлда шуна ладогӀарна.